Tu nu ai le zon na vote ding. NLD kusale long pawl vote tum. Le lung oi. Kei cu tlangpi thu in zate party kha zoh lo in khimi pakhat ka thinlung sawm bik mi cu ngepi lawng si ko ngepi kha vote ding cu ka tum rengreng cule midang khal ngepi mino a simi paoh cu ngepi rinsan in vote uh si timi kha forhfial duh bet si. Okay, lung Tun November ni le kuma Chin party ka vote tum. Wala lung oi. Le NLD ka vote tum. Okay, lung oi. Vote tum. Lu chat pat de. Okay, lung oi. Party cu ka zoh lem lo, a minung pawl ka zoh. Lung oi. Ka thei thi lo. Lung oi, lung oi. Atik cu kim le ka vote ding mi cu ka thinlung ah um cia. Ale lung oi, lung oi. Kei cu zo vote ti tlam chuang lo i maw minung zoh in hi ka vote tum deuh. Ale lung oi. Lung ba ai fang ai su vote a sim. Oh Laimi Laimi vote tu. Le ang le ang le. Oh. CNLD ka vote ning. Okay, lung oi. A cu mi cu tu ah cu ka thinlung ah cu ka ret cia zo. A tik cu te a vote cu ka tum a. Ale lung oi. Si ka vote tum. Ale lung oi, lung oi. Okay. Kei cu tamson in cu party suai cemco khi ka nei cemco lo i personal in ka zoh ding i ka vote hai ding i party lam si loin anmah personal ti lupaku ani sin ka vote tum. Tele cu lupaku cu zan vote tum. Lupaku an hin von sim ding ca rem cang lem lo a upama tu kanmah mino te hruaitu kan ti pei cu ti u ngepi tivek pawl khavek pawl kha vote sela i yang ka ti pei an na khi mino lai tla an si tuan thei lai tla an si i upa tuk tuk khi tuichung cu tampi an nei ding nan sinan kei cu mino in in hruai hai sela ti ka duh deuh. Lungoi lungoi lungoi. Lungoi. COVID-19 zawtnak hi mizapi caah zawtnak ṭhalo taktak pei a rak si hi. Hi zawtnak a karh nakhnga lo kan pawngkam i zei bantuk minung an si zongah kan bawmh hna awk a si. A bik in hi zawtnak i chawnhbarh a fawimi tar le caan sau zawtnak a ngeimi pawl hi felfai in zohkhenh ding le bawmh ding an si. Na pawngkam minung runvennak caah leng na chuah caan ah mask i huh. Pumtling lo hna caah an sining zoh in runvennak tuahpiak hna. Na inn pawng i tar le caan sau zawtnak a ngeimi pawl kha zohkhenh hna. Eidin lei ah harnak a tong i bawmh a herhmi hna zong bawm hna. Naihniam ngaiin na dam maw ti phone in thawng i hal hi an caah a sunglawimi le sullam ngeimi a si hrimhrim lai. Kan dihlak ngandam ding in um usih law COVID-19 zawtnak in i veng hram ko hna usih.